Luka bung 8. Jesu na sepsak numeite. A nungin Jesu thuhilh leh Pathian lalgam tanchin hoih gen kawmin kholian leh khoneute tawn vialvialin a pai a, a kiangah 12te a om uhi. Numei kuate hiam dawimat leh china dam nawnte, Magdalin kichi Mari sunga dawi sagih pawtna a chi uh, Joanna, Herod sumkempa Chuza zi Susanna leh midang tampite toh ahi uh. Huaiten amau neihsa in amah na a sepsak zel uhi. Buhchi thehpa gentehna. Huan mipi tampi tak a hong kikhawm ua, khochih apan a kianga hong paikhawm mite kiangah gentehna thu a gen hi. Buhchi thehpa buhchi thehin a kuan a, a theh laiin a khen lamsik ah a kia a, min a sik den ua, tungleng vasaten a ne gai uhi. Huan a khen suang tungah a kia a, a pou takin a kawt louh ziakin a vuai pah hi. Huan a khen louling nei lakah a kia a, lou in a pou tonpih a, a dep mang hi. Huan a khen lei hoih ah a kia a, a hong pou a, a leh za in a gah ta, a chi hi. Huai thu a gen laiin a kikou a, Kuapeuh zakna ding bil nei in za uhen, a chi hi. Gentehna in a tup. Huan nungzuite a kiangah, Hiai gentehna bang chihna ahia? chiin a dong uhi. Aman, Pathian lalgam thugukte na theih ding ua piak ahi a, midang kiangah bel gentehna kia a gen ahi. Mu napi a a muh theihlouhna ding uleh za napi a a za a theihsiam louhna ding un, a chiin a dawng hi. Buhchi thehpa gentehna hilhchetna. Huan gentehna thu omdan hiai ahi. Buhchi Pathian thu ahi. Lampi sika kiate thu zate ahi uh, himahleh diabol a hong pai a, a ginlouhna ua hotdam a hih theihlouhna ding un a lungtang ua kipan thu a lak mangsak zel hi. Huan suang tunga kiate a zak tak ua thu kipak taka pom pahte ahi ua, himahleh zung himhim a nei kei ua, sawtlou chik kia a gingta ua, khemna hun in a tawpsan nak uhi. Huan louling nei laka kiate thuza ahi ua, himahleh khosak zelna uah, damsung khosak ngaihtuahnate, hauhsaknate, nopsaknaten a dep a, a gah piching kei nak uhi. Lei hoih a kiate buh thu bel thuza a lungtang kizen leh hoihtaka kem kinken a thuza, thuak zou tak a gah suahte ahi uhi. Khawnvak apan sinsakna. Kuamah khawnvak de in bel in a khuh kei uh, lupna nuai ah leng a koih kei uh, a lut peuhmah in a vak a muh theihna ding un a koihna ah a koih zaw hi. Thanglou dinga lim bangmah a om kei, theihlouh dinga langlou dinga selguk bangmah a om sam kei hi. Huchiin bangchibangin ahia na zak uh pilvang un, kuapeuh a nei piak behlap ahi dinga, kuapeuh a neilou nei a kichih sun leng laksak ahi ding, a chi hi. Jesu nu leh a sanggamte. Huan a nu leh a unauten Jesu kiang a hong naih ua, himahleh mipi ziakin a kiang a tung thei kei uhi. Na nu leh na unaute nangmah muh tumin inpua ah a ding nilou uh, chiin a hilh uhi. Aman a kiang uah, Pathian thu za a gingtate ka nu leh ka unaute ahi uh, chiin a dawng hi. Huihpi Jesu'n a daisak. Huan hichi a hong hi a, huai laiin ni khat nungzuite toh long ah a tuang a, a kiang uah, Dil gal khat lam ah i kai ding uh, a chi a. Huchiin long a phel ua, a paita uhi. Long a a tuan lai un Jesu a ihmu ta a, tuipi ah huihpi a hong nung suk a, a long uh tuiin a dim dekdek hi. Lauhuaipi in a om ta hi. Huan a kiang ah a va hoh ua, a phawng ua, Heutupa, Heutupa, mangthang ding ka kei uh maw? a chi uhi. Amah a khanglou a, huih leh tui kihawt a tai ta a, a tawp ua a dai ta mai uhi. Huan a kiang uah, Na ginna uh koi a om ahia? a chi hi. Huan a lau ua, lamdang a sa mahmah uhi. Huai mi kua ahia leh huih leh tui nangawn thu a piak a, a thu a man uh, a chi kichi uhi. Pasal naupang dawimat hihdamna. Galili gam zawn Garisinte gam a tung uhi. Huan gam a a paihkhiak lai un khua a mi dawimat kua hiam a na mu ua, huai mi sawtpi puansilh louin a om hi. Inn ah leng a om kei a, han ngen a a om zaw hi. Jesu a muh takin a kikou a, a ma ah a bokkhup a, Aw ngaihtakin Jesu, Pathian tungnungpen Tapa, kei leh nang bang i kizolhna om ahia? Hon hihgim lou dingin ka hon ngen ahi, a chi hi. Jesu'n huai mi sung akipan a dawi nin pawt dingin thu a pe khinta hi. Huai mi dawi in tamveipi a mat ahi a, khainiang leh kolbutsak a bunsak ua, a veng zel ua, himahleh a gakna uh a hihtat a, dawi in gamkeu ah a delhkhia hi. Jesu'n, Na min bang ahia? chiin a dong a, aman, Nuai ka hi, a chi. A sunga dawi tampi a lut ziakin huan kokhuk toh neilou a pai ding thu pelou dingin Jesu kiangah a ngen hi. Huai tang ah vok hon tampi a gamta ua, vok sunga lut theihna thu a kiangah a ngen uhi. Aman phalna a pia hi. Dawite huai mi sunga kipan a pawt ua, vok sungah a lut uhi. Huan tuipi gei ken ah a vok honte a taisuk ua, tuipi ah a tailut ua, tui lakah a sita uhi. Huan vok vulten huai thil omdan a muh ua, a tai ua, khua ah leh gam ah a gen uhi. Huan bang ahita a chi a en dingin a pawt chiat uhi. Jesu kiang a hong tun un, dawi pawtsan nung puansilh a lungsim ngeina pu in Jesu khebul a tu a hong mu ua, huchiin a lau ta uhi. Huan a theiten dawi mat a hihdam dan thu amaute a na hilh uhi. Huan a kim Gerasinte gam a mi tengteng in a lau mahmah ziak un amah a kiang ua kipan paimang dingin a ngen ua. Huan long ah a tuang ua, a pai kik nawn ta hi. Dawi a pawtsan mi in Jesu kiangah omdet a ngen hi. Himahleh Jesu'n, Na inn ah pai inla, Pathian in nang a dia thil a hon hihsak thupi dan va hilh in, chiin a sawlkhia hi. Huchiin a pai a, khopi sung tengteng ah Jesu'n amah a dia thil a hihsak dan thupi dan a tangkoupih ta hi. Jaira tunu kaihthohna leh numei sipawt damna. Huan Jesu a hong kik nawn in, mipi in amah a kipahpih ua, amah a na ngak nilouh uhi. Huan ngai dih, sinagog vaihawmpa mi khat a min Jaira a hong pawt a, Jesu khebul ah a bokkhup a, a inn a hoh dingin a ngen ngutngut hi. Tanu tangkhat kum 12 hiam ding a nei a, amah laitat dingin a lum hi. Huan Jesu a pai laiin mipi hon in a boh lutlut uhi. Numei khat kum 12 sipawt in chin a, a sum neih tengteng doctor-te laka a zang khinta, kuamah in a hihdam theih tuanlouh uh a nungah a hong pai a, a puanmong a khoih a, thakhatin a sipawt a kamguih hi. Jesu'n, Kua ahia hon khoih? a chi hi. Kei zaw ka hi kei, a na chi chiat uhi. Peter leh a lawmten, Heutupa, mipi'n hon boh lutlut in a hon vel vungvung ve ua oi, a chi uhi. Himahleh Jesu'n, Kua hiam in hon khoih a, ka sunga kipan thilhihtheihna a pawt chi'n, chih ka thei ziakin, a chi hi. Huan numei in a kisel theihlouh ahih a theih in, lingkawm in a hong pai a, ama khupboh in a khoihsan leh thakhat a a dam tak dan mi tengteng ma ah a gen khe ta hi. Huan a kiangah, Tanu, na ginna na dampih hi, khamuang takin pai ta in, a chi hi. A pau laitakin sinagog vaihawmpa inn akipan mi khat a hong pai a, Na tanu a si ta, heutupa hihgim nuam dah in, a chi hi. Jesu'n huai thu a zakin, Lau ken, gingta mai in, huchiin a dam nawn ding, chiin a dawng hi. Huan inn a va tunin Peter, Jakob, Johan leh naupangnu leh pate kia chihlouh ngal kuamah lut ding a phal kei. A vek un a na kap kheukhou ua, a kap vengvung ua, himahleh aman, Kap kei un, a si kei, ihmu ahi zaw, a chi hi. Huan si khin a a theih ziak un a nuihsan maimah uhi. Jesu'n a khut a len a, Nungaknou, thou in, a chi a, a sam hi. Huan a kha a hong kik nawn a, a thou pah hi. Banghiam nek ding piak ding thu a pia hi. A nu leh a pa'n lamdang a sa mahmah uhi. Himahleh aman thil hih kuamah hilh lou dingin a chi bekbek hi.